Nangtum nangkang kue. Singpo habe nangkang kue. Komat aputi nang. Chingvai, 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 chingvai. Si tarik 4 ke ahok hak lo dei pu bang keto ke kedutang aru sa ok vat pidet. Bang ketotang apham sa ahar van pidet, avorek van pidet, tivi lo. Lasi bang aphap sing vatdet, bang apham dong vatdet, bang arupat vatdet, bang aruphong vatdet ke adai do. Lasi non bang Bidya Sing Engleng aphan ke jorang iklo. Hala bisar paphrang det, athu aphan bang si bisar thu pame nangkok Karbi aron ateng te. Ansi non neli kamatha dam abang ke, isi abang ke neng oilak alam abang ke, kipu atum do je. Lahai apinpo vai lo le, lahai apinpo atum le, lake thang asun le, bang chomang si jonglok apinpo le, pu amen neli pulo ta lapu ne. Kardom, kadokave solangdo arat lapen Chinthong, Amri, Rongkhang. Rongkhang lindok bangphli, Chinthong lindok bangkethom, Amri lindok banghini a-Karbi arat aphan kadokave aphanta neli ning chingduklo lapen ke nangtum kardom nangpajir. Neli pini ison a-video mesen nangthanji aphansi neli live kevang, lasi nanglitum la neli video kelang pajut itha. Lasi neli kethanji abang ke lapu helo. Ilitum ahavar Karbi Anglong, nihang lapen nisi, non asapso lam kachepatar sei, chetherak ta meme, chingring ta meme, Karbi abisar kachinine piklo ma lapen aron kerim thekthe piklo ma pusi neli matha damlo. Athema ilitum a-MLA Bidya Sing Engleng hei aphan kachethan updu ta ahut bangpak ta thangnat ta alam pudunde. Pudunde alamthe ke halatum abang ke hakhi ave, sabut ave, nang ujor ave, pharat ave ke mobile aphan ke bisar thekthelo. Mobile ke keme ta peklanglo, kaheno ta peklanglo, ta mobile aphan ke bisar thekthelo. An kabisar nangji pulo tangte, non Bidya Sing Engleng hei jongsi ahokpet Teron hem osopi pen alangli chepalam kidet, chepalam phongdet pulo tangte Teron hem asor, hala a-osopi abang Teron hem asor aphan chethan nangpo, ope pen pu, o chikle nengpi. Nephan ke omuk Bidya Sing Engleng MLA chekrongset abang nephan son kaino kam nangchomathadet pu alang abang lam chikusor dam nangpo. Lasi Teron hem asor abang Bidya Sing Engleng atum aphan nangdon chevannon, nangrap chevannon, nangkhei nangme chevannon, dak ilitum don angbong chingvaidet sinang. Ilitum keme alam seta, kaino alam seta pu Teron hem asor hang paphrang nanglang. Teron hem asor hang nangpo. Teron hem asor hang pensi neli so neli ingjir pen nanglitum chelemdet, chikurkidet. Nangli ot me otdet, ot no otdet, ne chi paphu, ne hang paphu, ohoi chingther, tum dai chingther do pute, lake nelitum le mek nang hini nu hini nangthekdun long kali seta osopi kechethan alam. Anke non nanglitum banghini aphan nanglitum chetok sar non pu nangpo. Osopi abang jongsi ahoklo nephan, ne ok nangpiphodet, ne vi nangpiphodetlo, kam me ta nangklemdetlo, kam no ta nangklemdetlo pulo tangte ansi, tangte labangso alam abang pethe un nangji ma, ma ilitum don angbong chepejutdet ma pu ha, chepejutdet nang ma pu hadak ro, don hi angbong chingvai nangpo. Don angbong chingvaisi, jongsi dak chepejutdet chepethepdet nang pulo tangte, anke hakhi abang hala rong asar aphan hang damlokpo jo ne, nang rong angkang nang rup angkang, netum dak charbu do chingchek do don angbong asap chepatar pesai pesai alam do seta mo lam pangrong na ki pangrong na ho sar, nang ta kaprek aphan than thuna mung thuna lapen nang ta nane nane rong ber than na rong tak than na, netum don angbong chepejutdet lo dei. Lasi nang rong ke likbuk kapeklam, likbor kapeklam ke nang sardet kali, netum don rap ta nangpeklam nangji apor si netum don angbong netum chepejutdetlo jo pulote alam amatsi klang kelo lake. An pen ke jongsi Teron hem asor kipu penta Engleng asor abang ingtang oi, kajok ta jat alam ta kroikre pulo tangte Teron hem asor abang rong asar aphan report dam nangpo. O dak arong ma kedodun laso abang, arong asar aphan, longki aphan, longsar aphan. Nangsi nangchokimlin, nangsi nangchoraklin, nang kehoi ne kason do ason kor suri kerim, kor paru kerim, rong marjong nangdolin, rup marjong nangdolin. Nangrat kechan, nangdet kechan si pini nang kiki pho, lamphong kepho. Yo, bang palat pen kevang, paleng pen kevang si, ne chi paphu dokok, ne hang paphu dokok, pu chingther dokok, nung dai chingther dokok. Bang ot me otdet, ot no otdet tangho. Kam me klemdet, kam no klemdet tangho. Lasi nang sar along nangle nangkok, lar along nangle nangkok. Lasi lam nangkusor nangkok, ki nangkusor nangkoklo pupo. Anke la rong asar abang ta pulo tangte ahokpet sakhi doma, sabut doma. Mo ne nangkebisar, ne nangkehut, ne nangkeput arni sakhi avedet, sabut avedet te kepulo. O sakhi ke sabut ke kethekdun abang le kedo kali tema seta longle mate porthimi ala amatsi osopi si kechethanlo. Pulo tangte osopi aphan nangklemveklo ma nangklemkle ma pu hala tim, Engleng asor pen bang hutpo, putpo, rong asar bisarpo, ansi rong asar pulo tangte kabisar thedung, galas hut ke horbor nam chepujirje. Nibot do, karon do, sonti do, sonbon do, langhe do, langcheng do, perda do, perchung do, lapen ke hima do, kanti do, lapen ajeng do, aroi do, than thili charchung charchak arnam archipu theipo, pini ke ne chi ne hang ai en hopo. Arjuno hing chongpi, Arjuno hing chongpo, hing chongso, Arjuno sakhi, Arjuno hoidi, Arjuno nibot, Arjuno karon, Arjuno sonti, Arjuno sonbon, pini rong chukim rup chukim yo, ne rong along ne rup along. lamki langno, lamphong langno nanglerok. Apotsi ne hut nangkok, put nangkok, bisar nangkok, kidar nangkoklo. Seta la ok pemelo nang, avi pemelo nang, din re non, bo re non, dei than ta, thili ta, longri ta, longpat ta, rong arnam, rup arnam ta, tharve sar arnam, jangphong sar arnam ta, din re non, bo re non, langhe langcheng, parda parchung, nibot karon, sonti sonbon, ajeng aroi arnam, chachung chachak arnam, din bo re non, dei pini pen ke lamki kepejutlo pu. Pu nangji hala rong asar abang ta. Ante arnam ipu ahir padojit nangji. An rong asar pangkangsai anta tingleng asor abang kroikre pulo tangte, ansi rong asar abangsi, ai, ne longkidet longsardet ke chihut un-e, chipun un-e, chibisar un-e, chikidar un-e lo. Kangtang pen doithip, kangsak pen doithip. Lam pathakdet, ke pathakdet, sar alam arjuje, lar alam arjuje, than nak, mum nak, kejoi si kethan abang, kemum abang pu ne sar kangthim, lar kangthim. Pini arong kali, penap arong kali, nitik arong, niyon arong, rong marjong, ru marjong netum, perda duding, perthu duding, netum langhe do, langcheng do, nibot do, karon do aphan ta arkan jer apot, rasa monit aphan ke, nanglitum pinpo atum le bisar pame man silo. Nanglitum si serang thi ke-ot, rubang thi ke-ot, serang krung ke-ot, rubang krung ke-ot. Juar ni kangsok, juar ni kangsai, juar ni karkrung, juar ni karje. Nangtum si thuli odong, pharla odong. Apap kelin, apun kelin atum apot. An ne kabisar abang tong chokche ma. An nangtum kacheplang abang tong chokche ma apot, nangtum pinpomar atum bisar tha pusi, pinpomar atum aphan usor nangpo. Ansi pinpomar atum ta angdeng chipupo. To, non nang habedet damchot tha, harendet damchot tha pu seta, nang sinot damchot tha, meji damchot tha pu seta. Kali, netum Lindok amar thor thetik, Kathar amar thor thetik, Longsa monit la-an kangtang la-an kangsak pulo tangte, netum ke pek chiponpo, pai chiponpo, nokbe chiponpo, chaibe chiponpo, nep lonang, engnang lonang pu seta latum a decision enpo, mate latum si chingvaipo, chingkipo. An nangsi bisarji, kidarji, hut peme, put pemeji. Pini pen apara ke son cheplang plelo ma, lason klem plelo ma, nangmek langne, nangno nelo ma, nangno langno nelo ma pu ahut peme, put pemeji. Lasi asime kepetangji ta lake ahir pedoji di, pini pen pare klem plelo puji. Ba asime kepi ahut ta arnam chipujirji, alang charchung arnam, charchak arnam aphan ke chipujirlo, Delhi sar arnam, Pator sar arnam, Lindok sar arnam, Kathar sar arnam, Arpanpi arnam, Ajorpi arnam, pini nang bisar pangri arnam, kidar pangri arnam pusi chipuji, nang sera song nang ardon dun, rasiar nang don dunsi pini arni pini ajo ke la-an netum hut nangkok, put nangkok, bisar nangkok, kidar nangkok, nang netum pinpo angno, habe angno kevan ke, lake nangsi netum thike nengke, marat nengke, mareng nengke, bang ok kiri dam, han kiri dam asonsi pini longthu nangchethon, longjok nangchethonsi hut nangkok, bisar nangkoklo pupo. Anke hutpo, bisarpo, ladak jongsi jutdet te jutdetlo, jutjepo ansi longri 12 pinpo, 12 pinpo do-an, sar habe do-an chelang thusi anke bisar thupo. Lahelo Karbi abisar ke. An non abang ke kachihuri dut, East West kachihuri dut alam abang ke neli neng ke-oi abang lapulo. Hala punon punon ta Abidi Singleng aphan aphrang ta hanglo, an aphu keso tanglo, ajat mo chekrongdetlo, an vang thektheplo. Dal mo tarik 4 arni ke nangli vangpo ma. Kali kelang alam ta patini nang. Nangjor unji pu aphan le pinpomar atum ta, la longri 12 atum, pinpomar atum ta bang sar habe amei atum ta kehang kali. Puthe alam atingri achilon bang pachini nang, ya patinilo nang. Anpar ke nangliphan nangchethan ta jokpo, nangkipu ta jokpo, an nelitum nangsai pake pakapo pusi tarik 4 arni kebilo. Arni nanglele ako si hala Sikari Tisso hai atum bang Uphong asar pu abang. Halatum abang amane Uphong asar pulo ne, nete kopi asar lo ne, neli chinine la-an ke, hala puke neli varen ke, an amat ingsaidet pulo. Kala kangsaidet abang ta, nangtum pinpo abe atum aphansi nanghang tangdetlo po, nangtum ingsai lang ma ingsaiselo ma, nangtum ingsaiselo te, ba kali seta nangtum aphansi alam ke nangpilerok, alun ke nangpileroklo, seta netum ta rong do rup do, netum ta dak si kaita, aphrang pen ta lam charchak ver, ke charchak ver, netum ta chimut ver, chemai verlo, lingbuk piklam verlo, lingbor piklam verlo apot netum abisar, netum chibisar paphrang detlang, netum hai ne te mo nangtum ta bisar noi pule berta kepi ta kali. Hala berta ne pithu pen ta alam ke avelo. An amat sengke lapu ta berta pi paka, dam paka thuthedet. Anong halatum si tarik 4 ke ahok haklo dei pu bang keto, kedutang aru sa ok vat pidet. Bang ketotang apham sa avuhar van pidet, avorek van pidet, TV lo. Lasi bang aphap sing vat det. Par ke nangliphan nangchethan ta jokpo, nangkipu ta jokpo, an nelitum nangsai pake pakapo pusi tarik 4 arni kebilo. Arni nanglele ako si hala Sikari Tisso hai atum bang Uphong asar pu abang. Halatum abang amane Uphong asar pulo ne, nete kopi asar lo ne, neli chinine la-an ke, hala puke neli varen ke, an amat ingsaidet pulo. Kala kangsaidet abang ta, nangtum pinpo abe atum aphansi nanghang tangdetlo po, nangtum ingsai lang ma ingsaiselo ma, nangtum ingsaiselo te, ba kali seta nangtum aphansi alam ke nangpilerok, alun ke nangpileroklo, seta netum ta rong do rup do, netum ta dak si kaita, aphrang pen ta lam charchak ver, ke charchak ver, netum ta chimut ver, chemai verlo, lingbuk piklam verlo, lingbor piklam verlo apot netum abisar, netum chibisar paphrang detlang, netum hai ne te mo nangtum ta bisar noi pule berta kepi ta kali. Hala berta ne pithu pen ta alam ke avelo. An amat sengke lapu ta berta pi paka, dam paka thuthedet. Anong halatum si tarik 4 ke ahok haklo dei pu bang keto, kedutang aru sa ok vat pidet. Bang ketotang apham sa avuhar van pidet, avorek van pidet, TV lo. Lasi bang aphap sing vat det, bang apham dong vat det, bang arupat vat det, bang aruphong vat det ke adai do. Lasi non bang Abidi Singleng aphan ke jorang hi kalilo. Hala bisar paphrang det atum aphan bang si bisar thupo, me nangkokpo Karbi aron ateng pulote. An lasi non neli kamatha dam abang ke, isi abang ke neng ke-oilak alam abang ke kipu atum do je, Lahai apinpo vai lo le, lahai apinpo atum le lake thang asuri le bang chomang si jonglok apinpo le pu amen neli pupelo ta lapu neli news alai kene, mobile along si neli theklonglok. Lapu kali, chomang aphan te itum si pakleng. Yo, neli nangthanpo. Ladak ke the series of Jaintia King ke, the series of Jaintia King were a series of Brahmin, latum ke Brahmin King. Brahmin King mane Brahmun na angthun si latum ke rechu kedo, kedo. Athe non dak pudaklo. Including Kedarwar Roy, lapen ke Dhoneswar Roy, Kendarpar Roy, an lapen ke Manik Roy. Halaso Joyonto Roy, laso angthun si chomang atum ke aphi, netum ke Brahmun atum ke un-elo pusi ha Sylhet pen, netum ke ha, nor ke nangtum Norteng Dongba damtanglo apot, Norteng Dongba kedam an ke, netum ke nangdun un-elo pusi halaso ahut pensi, lasi, chomang atum aphan kepe. An chomang atum aphan te Karbi atum si rechu ke aklenglo. Seta halaso ahut Karbi atum rechu kechu longledet alam ta neli nangthanpo. Halaso ahut nangkat nangkatlo Mungri Mungram along ta rechu dolang Karbi atum. Ha sot rechu Rukathang Rongphar arni pen tu ke Karbi atum ke lake la non, Christian atum a Christabdot pu, ningkan 2000 ahut kali lake haphrang lang. An laso ahut pen ta Karbi atum ke rechu do-etlo. Chomang atum ke aphi si rechu nangchudun. An chomang atum arechu pen Karbi kachetong ke la Prabhat Roy pu arni lo jo. Lahelo jo Prabhat Roy arni pulo tangte 1500 ra ningkan 16. 1500 ningkan pensi rechu chulo. An ningkan 16 lang samunit rechu kechu. 1600 ra, 1500 ra ningkan 16 aningkan si laso amonit recho cho. Laso ahut Karbi atum ke Sotenga pu arong. Sotenga mane the cherok, the so the cherok chom. Chomang alam. Lasi chomang atum ke pengansu aphanta kalok katenga pusi kipu. An labangso hadak kedo ahut lasi dorapet. Dorapet si hadak ke latum si recho, latum recho along si Karbi atum ta dodunlo. Kedodun alamthe abang ke ha, Bisu Koida recho abang, laso ahut recho cho, aneng ke-oilo recho cho chedetlo. Asomar aphan, Rengbonghom aphanta chepekpe ako lomso. An amat anke, lasi haladak si Karbi atum ke, Karbak atum ke chingrum un-e ako lang lake. Lasi Karbi atum ke hadak Sotenga dokoklo, amatsi alun dak keplanglo. Chudit kedo Sotenga, Sotenga kedo boipa abang Prabhat Roy kaparaja nangpangri akhei yonai don pen nangrung sika. Non ke singkan abong ya. Pok aphanta kupu ma, ke boidet ili, boidet ili katura, amatsi longthek potangka. Si nanglok santok riso basa, riso basa mon kramsa, rilo tok dover ma rong vangtha, riso basa nangkethek ra yon tiya dam ra nangchengvai lintha. Tangka le ave seta dolang hon kipen lahar recho kroi ma kroikre ma. Pu kipu arni lo lake. An non kachihuri isi abang ke, lake, kadokave ta non hapu chepangtanglo, netum ke Waisong si kethe, Waisong arni pu, Waisong komat arni si kedodun. Pulote lahelo jo, Waisong kedodun ke. Dhon Manik Roy arni si Waisong dun. Nangchobei pute Norteng dam nang. Hadak arlong athak te ketok do. Laso ahut si Waisong kedodun, Waisong arje mepik. Rechopi abang aning dokdet Waisong aphan. Chomang atum kethan atum oteng pulo tangte. Neli ta thek un-e. Ta chomang atum sonlok si kethan, sonlok si ketok. An lake 1566 pen 1612 aningkan along si Waisong abang hadak kedodunlo. An amatsi la Waisong abang hadak dodundet apotsi lasi, rechopi aphan le aning kedok pusi bondi pilo bondok, pilo bondi bondok pen kilo arni abang ke. Hala rechopi abang, hala pulisi thekpik pusi pu. Chiklo hini arni hini pu kethan amatsi, an hapu langtha nang recho apot la theklongve nangji pu hapu lang rong aphi si, Waisong aphan nangpekat inghujoi pusi hadak chomang atum kachethan. Ansi Waisong ke, dak ke chomang nanghumdun, tebok het apot lapu Kopili pu parai ke nangkeduri noi, ha parai le dunnon pusi hapu ketoi. Lapu helo alam abang ke ahokpet ke. Ansi non labangso alam ajet suet apotsi itum kacharvo isi, kechingching isi abang ke chokche. Pinpomar atum ta aman papedovet anang. Lapen ke political keklem atum ta CEM keman, EM keman aman ta papedovet anang, Karbi lote Karbi lo. Kadokave ta chihili chihilai nangne, neli kipu abang ke. Lasi non Bidya Sing Lenghai aphan kabisar ta aron damdedetlo. Hala kabisar vek nangji, ahokpet kehutji kipuji, lam kethan, lun kethanji, kethanji, kemumji pu atum abang, le ako bisardetlo, latum ta aning kethi penlo. Pulote Karbi atum ke sotbondi, sotbondok kebi pu ke arlong kehom helo. Ako ko ke nelitum Bhoimenri havar ke arlong kehom pulo tangte thepik akarbar abang. Hala abang ke adeng ta dunde, phan ta dunde, aso pen chipalam kedet, angjir pen palam kedet. Lapen ke batai isi kehut, batai isi keput, batai isi kebisar ada jordet areng jor tangdet ta. Klem voiphak, klem voiphak pulo tangte. Nang inut ke monit kalilo, monor kalilo, marat tanglo, mareng tanglo, marat, aneng mareng aneng apot. Lasa hem ke akor ta dam longle, ate ta dam longle, chepho dam longle, chiri dam longle. Lapen ke tiso ta dun longle, bangso ta dun longle, kam ta rap longle, jam ta rap longle. Rong isi dorapet ta ling lelo, ajir adat ta pon longle. Pu aphan si sotbondo kebisa hem arlong kehom. An laso ahem ke, ma labangso amonit abang, bang ako ko kesar atum keklem ke, la sotbondo kebi ahem amonit si nangplangji nangpiji. Kopisi nangplanglo, labangso amonit abang phuvoilo. Keduk kelak chingki athai ave, chethan athai ave, phu phrat labangso amonit abang ke, lasi Karbi atum ke kachardom akeng chot kertang pu, dak helo bang ako bisar bi. Ansi, ha rong asar rup asar aphan akeng ardom hop aphu tong dam hop, pini pen ke monit manpo, munor manpo. Sot ne pejok non, sot bonti, sot bondok pen ne lu non ne pejok non. Nangtum nangkehom arlong ta arnam puthu jir ra, anke ne ta choklem me nangpo, chodam me nangpo. Ingchin ardi ne piri non, arlong ardi ne piri non. Ingchin ardi ne pipe, arlong ardi ne pipe, jarpo pevang, jarpi pevang ra. Yo, ne ta ne neng kehang aling pharkong atula ason kang-ingjar phoi nangpo, ne neng kehang aling pate langlong nangpo. Apot, sar, pini pen ke nang ko-an ma adai nang-enji, areng nang-enji ta, nang adai nang-en non pupo. An lasi hala vet vot su pen batai serkep ke ketheng vot vut kali. Hala ke, sot bonti sot bondok kephlok si batai serkep kesap. Pini pen ke monit manpo tangho, munor manpo tangho. Pini pen ke kethe manji, keding manji, recho athenglo, kethe athenglo. Hem isi rit isi ta. Kethe alam kroilo, keding alam kroilo, api alam chekroipo, apo alam chekroipo, achekle alam, anengpi alam, akorte, amuti, a-ik, a-et, amu, abong, api, apo, apunung, aporu, a-ong, ani alam kroipo tangho. Sar kengri, lar kengri nangchongdu hoplo jo pupo. Ansi pini bonti phlokpo de, bondok phlokpo de. Sot bondok bibelo, sot bonti, sot bondok bibelo pupo phlokpo, an lasi laso arni hem pangthir tekangji. Arbung pangthir, arphe tekang pangthir tekangji. Vojon thom abur matha tekangji hadak. Hem isi aphan dak pangtang hak pangtang tekangji. Ansi lason nga monit atumsi nangplangpo, ne la-an set nephan ne kevi apot ne monit nang, ne si kemenei nangmanji pu kem nangchingbai thupo, an asa monit si nangplangji nangpi tangho kut ke. Lasi, la sot bonti sot bondok kebi ke isi ke keme, isi ke kaheno. Anem ke-en monit atum aphan. An lasi non abang lahai angdeng an deledet lang si ilitum abang ke bisar taptap bisar thuthu detlo Bidya Sing Engleng aphan abang ke. An hala besi thu-ong te, keklem tap thu-ong ta Bidya Sing Engleng abang ta pilo ne kipuji. Lasi, kadokave aphan chorolo, pini abang ke neli langsa alam peklarlo, lasi Karbi atum kabisar nangji angdeng, kabisar nangji anghoi, kabisar nangji ke lapu helo. Lasi la pinpomar abang kethom aphan ta, Serhong thom pusi nelitum kipu. Ta pinpomar ke kadokave ke bang serkep. Rongkhang bang phli, Lindok bang phli, Jinthong bang kethom, Lindok bang kethom. Amri Lindok bang hini, Dupen Nongkerla. An lasi Lindok bang serkep. Lasi ser ke, Serhong thom pu kipu ke longri kethom aphan. An lapen ke, kadokave ke ser ke hong serkeplo. Lasi Lindok bang serkep pu kipu ta ladak helo. Lasi chomang atum si paklengpo abang ke, pakle ningje seta lake ningje pijoilo, chomang atum ke paklengkle. Chomang atum ke non het lang Karbi atum ke ako Rukathang Rongphar pen ta methang arecho. Lasi lungle lunglai mungri mungram nangkedo ta recho dolo. Lapen ke Arakan Paikan nangkedo ta recho dolo. An lapen ke dak Karbi Anglong ke non kengman adim ta ha chinlong binlong kedo ahut ta latum ta laso ta recho kedo lo, puthe chipithe chipiding thekthedet. Lapen recho hidi pu non ta dolang ha, recho langhe pu dolang ha jo, Umrongso. Hadak ta recho atum nangdolang. Pen dak Rongkhang ta non dak le nangkekim kali, ko Rongkhang Sopholing Rum pu dolang. Lake non Meghalaya mandetlo, tapat arong athak. Lahai nangkekim lang. Lasi itir ke prongji prungjam ron mai nangkepo hala musra ke hirlong le nanglitum arjunoi. Hala dak lo tangte ilitum kithi kepho kejang kepho. Dihu isi, longhu palamthe, longhur palamthe pu kithi kejang ong pusi Karbi Karbak atum kachingrum thekthe si recho ni nedetlo. Non kachingrum tu thek dak Rongkhang recho kethe ansi Karbi Karbak atum kachingrum theklo. Lasi recho aman kethe aman aphan ke bang pak ta kipu pinrem redet nangji. Lale avedetlo pulote bisar ke-ot kedar ke-ot abang ta avelo. Non ta Karbi pu bang nangkepu bomlang abang ke recho kethe atum bang tu thip lesilo. Lasi kurvangthu kadokave arat aphan ta nanglitum kamatha pangchimji aphan neli nangchiningrilo, kardom.